Hello, my people. Welcome back to my page. Thank you all so much for watching. Thank you for sharing me. God bless you. My people, I get update o about Judy Austin and May Edochie and Yul Edochie. In short, the entire family. Because a lot of prophecy just dey fall outside wey me no understand, my people. No be small something o. We all have to put Yul Edochie in prayer. And this one go still sound as warning for some men wey no wan keep their cassava for body. Na to dey waka waka, jumpy jumpy up and down. Dey look for different different women. Location belle, location girlfriend. Una go get wife for house. Una dey say na location woman na una dey find. Una go tell una wife say una travel. Una dey go work. No knowing that say na another work na una dey go. So my people, I get this update o wey I wan share with una. One woman wey don come and come talk say Judy Austin say lie lie o, only she no go go down. Say he go drag, say he go drag Edochie family. Say he go drag them. Say only she no go go down, my people. So many, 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 many. So una listen, my people. Make una listen to wetin dey happen. Don settle. E don settle. E don settle. Me now, now. Say right now, right now. Hey, from the horse's mouth, from people in Yul Edochie house. My people, as I dey talk to una so, hey, hey, khaki no be leather, leather no be khaki. E don burst, e don set, e don jakarata, e don full everywhere. Your koto, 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 koto. My people, e dey boil like egusi soup when e get Versace. Una know that egusi soup when e dey Versace, when e make koto, koto, koto. Na so e dey do right now for inside Yul Edochie house. Who say person, man, you talk say if you no marry two woman, you go kpai. Come and learn from Yul Edochie. Come and learn o. This one na really, really, really. This one na big deal, really, really. Hey, my people, after DNA don burst, after everything, everything don burst, Yul Edochie house is on fire. My people, my people, may This is getting out of hand. Don pack ekelebe, they don pack ekelebe go Yul Edochie house to kolobi Yul Edochie. He say Yul Edochie must do vaga. He say because he go dey scratch am. He say Yul must do vaga. He say no guy go do. Yul, you must do vaga. Yul, you must do vaga. Yul say no fit do vaga again. Say, hey, the kpekusu dey smelly. He say the kpekusu no good again. Oh, my people, my people, my people. E no dey happen, no. As I dey yarn una so today, today, today. As I dey talk to una so today, today. Police is in Yul Edochie house. Na wow, things dey happen, my people. Judy Austin and the family. Judy Austin and the family, their family of Kakunakuna. All his family, they follow go Yul Edochie house and police. As we dey talk to right now, I know say Yul Edochie get soldier mopo when e dey wey pass soldier. My people, na Yul na e command all his soldiers. He say, "I command you in the name of Jesus." Jesus. Hey! That breaks every yoke. Nothing wey Musa no go see for inside gate, my people. Remove this ojuju woman from my house right now in the name of Jesus. Now say amen. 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 Hey, ge, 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 ge. Finally, finally, Yul Edochie eye don open. Gbangan. DNA go wrong. Marriage go wrong. Pikin kpai inside. Everything go wrong. You see, they dey tell some men make they keep their this thing for body. No, they want eat egusi. They want chop ogbolo. See the stress now wey carry go give that poor woman. May Edochie. I dey feel pity for that woman. Hey, wait, my people. How una see this whole matter? Hey, the matter don get K leg o. I no know as e dey do una. The way e dey do me, I no dey understand am well because my belle get how e dey do me. E go be like say I wan poo poo. E dey do una like that, like say una wan poo poo. My own dey do me like say I wan poo poo because me, I never see this kind thing before. Wey be say the person first do you before. He say he no want again because the way you take do the family, he no want again. Things dey happen. You say you no go leave the man, make the man go. Judy Austin, the Hakuna Matata. Hey! Judy Austin, the Hakuna Kuna. Hey, Hakuna Juju Austin. If Juju Austin dey come back again. If Juju Austin dey come back to life again, if you see person, your husband go borrow leg. You go borrow leg. You go borrow leg. I dey tell una. After all the old juju, you go borrow leg for your life. Juju Austin, the Hakuna Matata. Na by force. No be by force o, to kolobi person husband. Yeah, help me ask am o. Na you kolobi person husband. The person husband say no want you again. You buy the person husband pikin join am. E no reach you. You come still do another one again. I don't get it. Judy Austin. Judy Austin, you no fear. You carry wetin police go. Go Yul Edochie house. Say Yul Edochie must duduvaga you today. Say you are by force. My people. Juju Austin say he dey horny o. He say Yul must duduvaga am. He say Yul must go inside. Jesus. Na me Mama Didi say awawa. You will never go inside again in the mighty name of Jesus. Amen. My people, as I dey yarn una so. Yarn us something. We dey hear you, my sister. This thing say, oh, we dey hear you. We wan hear. Now, wow. They dey outside. Nothing wey Musa no go see for inside it, my people. In the name of Jesus. My people, I say make I come share am with you now. Things dey happen, no. Talk right now. They dey make Things dey happen, my people. Everywhere they make yo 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 yo. Yo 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 yo. Many, una come, many. I know say I like una well well. Mama Didi like una, una wey una banana long well well. I like una well well. Una wey be say una no fit resist one woman. Una know say woman only one na wahala. Talk like say you come carry many. Na be say na you by yourself take dig wetin you wan take by yourself. Two na exhibit. Why one na wahala? Don't be lying now. You want to chill with the big girls? Yes, now. You want to chill with the big boys? Ask me. Look at your life today. Now, wow. You men that love to shook your banana everywhere. You see what will happen. Now, one chance. Una wey dey say is in your DNA to be polygamous. This is what will happen. It's not in nobody's DNA. How to be polygamous. Don't worry. Mama Didi is here to analyze you people. If I no analyze una, wetin I dey You not get anything. Na to analyze I dey here for. To analyze una life. To analyze everything about una life. Now I dey this social media for. Social media say make we dey talk. Make we dey talk. Wetin we see, make we dey talk so that make many people no go dey fall victim. I go talk everything. Make people no dey fall victim. For my comment section. Wolo You understand? So my grandmama dey talk. Na wow. E no concern me. If una like una kpai una sef, e no concern me. Wolo me. Men, you people should learn from you. Yes. If you don't learn from you, they need to learn from you too. No, so na here they need to learn from this before it's too late. Una come hear this atologun. This atologun dance that is dancing. He's dancing everywhere. He's shaking, shaking, shaking. Thank you for watching. I'm going to be ending this video. Say, fear. I'm going to be ending this video here. Thank you so much, guys, for watching. Please like and follow my page if you have not yet followed my page. If it's your first time of coming across my Facebook page, do me a favor, like and follow my page. God bless you. See you guys in my another video. Bye. I don't know where you are going to watch it from. YouTube, Facebook, anywhere you watch it. Now my page. Support your girl. As you do, God will bless you. Thank you so, so, so much, everybody. Happy New Week.